Мускаври халӑх хуҫалӑхӗсен ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче йӗркеленӗ Раҫҫей форум малаллах пырать. Шӑпах ҫак мероприяти ҫӗршывӑмӑрӑн тӗп хулинчи халӑха анлӑ пухнӑ ӗҫ-пуҫсенчен пӗри. Унта миллион ытла ҫын ҫитсе курма ӗлкӗрнӗ те. Чӑваш Ен кӗтесӗпе паллашас кӑмӑллӑ ҫынсен шучӗ кунсеренех ӳссе пырать. Паян акӑ 10,000-мӗш ҫын килнӗ чӑваш халӑх культурипе тата регион вӑй-хӑвачӗпе паллашма. Вӑл Ярославль облаҫӗнче пурӑнакан Ирина Пеленкова. 10-тысячный посетитель экспозиции Чувашской Республики. Мы вас поздравляем и дарим вам турпутевку в Чувашию, конечно, и небольшой сладкий подарок из Чувашии. Спасибо огромное. Раҫҫей курав 89 региона пӗрлештерет. 23 000 тӑваткал метр лаптӑка утса ҫаврӑнса ҫӗршыв пуянлӑхне туйма май пур. Чӑваш халӑхӗ интерактивлӑ хатӗрсемпе тӗлӗнтерет. Сӑмахран, куракансем Иван Яковлевӑн виҫӗ енлӗ голограмми патне ҫывхарса тӗрлӗ ыйту пама пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе нейросеть пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртнӗ. Сӑн ӳкерӗнмелли, кӑсӑкланмалли хатӗрсем Чӑваш Ен лапамӗнче татах та пур. Питӗ интересли вӑл, конечно же, тухья. Тухья чӑваш хӗрачисен пуҫ тӑхӑнмалли интереслӗ япала. Ыйтаҫҫӗ, мӗн вӑл, мӗн тумалла япала, мӗншӗн хӗрарӑмсен пӗр майлӑ пуҫ тӑхӑнмалли, хӗрачасен тепӗр майлӑ тесе ыйтаҫҫӗ. Курава хутшӑнакансене Чӑваш Енпе ҫыхӑннӑ монополи вӑййине те выляттараҫҫӗ. Республика историйӗпе ҫыхӑннӑ самантсене вара ятарлӑ викторинӑра пӗлме пулать. Хӑйӗн пӗлӗвне регион ертӳҫи Олег Николаев та тӗрӗслерӗ. Маншӑн, паллах, вӗсем ҫӑмӑл ыйтусем. Вӗсем пӗринче кӑткӑс ытти ҫынсем валли. Унсӑр пуҫне пирӗн республика пирки тӗрлӗ енлӗ информаци парать. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑн пек выставкӑра пулни пирӗншӗн питӗ меллӗ, питӗ хамӑр Чӑваш Республикине малалла аталантарма, ун пирки ҫынсене нумай пӗлтерме май паракан япала. Ҫавӑнпа тепӗр ҫакӑн пек юлашки юлнӑ вӑхӑтра икӗ кӑна ӗҫлерӗмӗр, эпир татах та хастартарах ӗҫлесе пырӑпӑр. Йӗркепе килӗшӳллӗн 16 ыйтӑва тӗрӗс хуравлакана Чӑваш Ене ҫитсе килмелли путевкӑпа савӑнтараҫҫӗ. Ҫак парнене Олег Николаев та тивӗҫрӗ. Ҫӗнсе илнӗ ҫул ҫӳреве вӑл викторинӑна ун хыҫҫӑн хутшӑнакан ачана парнелеме ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӗтесӗнче юрӑ-кӗвӗ сассине илтсен вара ташша ямасӑр май ҫук. 100 000 тӗрӗллӗ, 100 000 юрӑ-кӗвӗллӗ республика ҫинчен раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗнче ытларах пӗлме пулӗ. Ун чухне культура проекчӗсен лапамӗнче чӑваш йӑли-йӗркисемпе кӗрлеттерекен туя сӑнама та май пур. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.